Уӕ бон хуарз, мӕ уарзон ӕмбӕлттӕ! Уӕ хӕдзан мах, финддӕсӕймаг регион ма ӕз, Элина. Тогойти Альберт ансамбль «Къонайы» зарӕггӕнӕг. Нӕ равдыстмӕ кӕсгутӕй еу ке ӕй, е мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Хорз адӕм, алли къуӕре мах аразӕм хъазтизӕр Штебе гъӕунбӕл. Кӕд уӕ зӕрдӕ зӕгъуй ирон зар кенӕ ирон кафт, уӕд нӕм рацотӕ. Айдагъ кӕсунмӕ ма цотӕ, фал нӕ хӕццӕ ба архайетӕ. Ка нӕ зонуй, уони бацахур кӕнджан. Ка нӕ лег урингоймӕ ниххуӕста ӕма федар бичеутӕ фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ. Нур ба ин радзордзӕн евгъуд къуӕрей интернети адӕн цӕй кой кодтонцӕ. 14 сентябри Чертасанты райевгъудӕй, уонӕбӕл ӕ блоги финсуй Сабети Алана. Нур кизгӕ и Мӕскуй ма хъӕбӕр мӕтӕ кӕнуй, ӕ бӕсти ка сгъӕлӕс кодта, е цума ке рартаста. Уомӕй уӕлдай ба ӕ зӕрдӕ хъӕбӕр ресуй, адӕн ӕртасӕнтӕбӕл ке нӕбал цӕуй, уобӕл. Магасти Дяков ба нӕ базийнадӕ кодта ма номхигъд саразта депутатун ке фӕндадтӕй, ечи фӕсевӕдӕй. Ӕхуӕдӕг куд зӕгъуй, ирон адӕн ЛДПР-мӕ ка бахизтӕй, етӕ гъӕуама ӕртӕст макӕд ӕрцӕуонцӕ. Кӕдмӕ сӕ партбилеттӕ басодзонцӕ, уӕдмӕ хӕстӕг уадзгӕ некумӕ нцӕ. Цхурбати Алан ба почти хъӕбӕр раст фарста исиста. Тагъд рӕстӕги нӕ республики сӕрдар исӕййевдзӕй, цӕмӕй ӕй не гъуди кӕнджиан. Интернети адӕн гиризгӕнгӕ хустӕй, зӕгъуй Алан. ВКонтакте хецӕн къуар дӕр ма искодтонцӕ, фал ӕй нихгӕдтонцӕ. Нӕ республики хецауадӕй Мамсурати Таймуразӕй фулдӕр некӕбӕл ес ечи хузтӕ. Блогери зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕунцӕ, раст зӕгъгӕй, ӕхуӕдӕг дӕр ибӕл еу бас кодта. Байхӕлдзӕг нӕ кодта Ӕгайти Сергей дӕр. Чи хузтӕ есуй, уони хсӕн рартаста тӕккӕ ходӕгдӕртӕ. Ӕз Сергейи хуарз лӕдӕрун. Еуӕй-еу хатт рацӕугӕй фӕсмон кӕнун, къарӕ есӕг ке нӕ дӕн, уобӕл. Мӕнӕ ачи хузӕ ба мӕ уарзондӕр ӕй. Уотемӕй ке зӕрдӕ зӕгъуй игъӕлдзӕгдӕр хузтӕ, етӕ бацӕуӕнтӕ Ӕгайти Сергейи блогмӕ. Интернети ку фӕйнун хузтӕ ирон фистити хӕццӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ барохс уй. Ачи къуӕрей барохс кодта къуар «Ӕз уарзун Владикавказ». Фейсбуки ба Алан дигорон ӕвзаги уроктӕ дӕттун райдӕдта. Хъӕдорӕй цӕмӕ райдӕдта, уомӕн ин нечи зонун, фал хуарз гъуддаг ке уой ба зӕгъун. Евгъуд къуӕрей Иристони равардта концерт Джиоти Вероника. Адӕни зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй, Абайти Болат куд финсуй, ка нӕ адтӕй уоми, етӕ тӕрегъӕд ӕнцӕ. Нӕ хецауадӕ ба Джиоти Вероникӕн саккаг кодта нӕ республики адӕмон артистки ном. Уомӕй уӕлдай ба нӕ хецауадӕ цалдӕр бони равдиста Сочий форуми. Иристонӕн си цалдӕр проекти презентаци конд ӕрцудӕй. Фал адӕн не ууӕндунцӕ, пайда си ке уодзӕй, уобӕл. Кедӕр зӕрдӕмӕ ба ӕгайдиддӕр нӕ цӕунцӕ нӕ проекттӕ. Кобегкати Эдуард ма Асиновский Александр ба евро ма доллари аргъбӕл гириз кодтонцӕ, имистонцӕ сӕбӕл ӕмдзӕвгитӕ. Ма кӕд ачи дууӕ бахудтӕнцӕ, ке фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ, уобӕл, уӕд Косенко Василий ба седуй нӕ амалгӕнгутӕмӕ. Зӕгъгӕ, уӕ нӕдтӕ райгон ӕнцӕ, ма уӕ бон чи, уой нин равдесетӕ. Нӕ адӕн таси ӕрбацудӕнцӕ. Райгъустӕй хабар ма Уӕрӕсей интернетӕй хецӕнгонд ӕрцӕудзӕй. Кадӕр батагъд кодта, ке хӕццӕ базонгӕ хезӕти, уонӕй сӕ телефонтӕ ӕрӕмбурд кӕнун. Шевченко Евгений ба ниффинста, Уӕрӕсей змӕнститӕ цӕун ку райдайа, уӕд ӕнӕ интернетӕй чи адӕм байзайа, етӕ ӕгас дӕр гъӕунги уодзӕнцӕ. Мӕнӕ ба ин къуӕрей хузӕ. Зӕронд Владикавкази журнал нин нӕ зӕрдӕ байхӕлдзӕг кодта. Махӕн ба нӕ равдист кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Хуарз хабӕрттӕ игъосетӕ ма ӕндӕмӕ дӕр ахиддӕр ракӕсиайтӕ. Дзӕбӕх уотӕ.